Selamat malam, saudara. Jadi, masyarakat bahwa ada lima orang pelaku sedang melakukan pencurian kabel telpon. Jadi, mari kita bergerak. Yang penting adalah jaga keselamatan. Jaga keselamatan. Kita amankan pelaku dan kita bawa ke kantor. Ada pertanyaan? Ya. Ya, right. Sebelum melaksanakan kegiatan, berdoa mulai. Kita langsung menuju TKP. Balik kanan, right. Dari sini lah, dari sini lah. Oi, sini lah, jadilah anak. Jadilah, dak usah jauh-jauh kali itu lah, eh. Astaga, belakang, belakang. Embek, embek, embek. Embek, mana lagi kabel yang lain potong? Embek, rantainya, embek, embek. Pahat, ada pahat dalam situ. Tarik, rantai kau tarik, tarik. Di kaki kau tu ada pahat. Ada pahat warna pink. Nah, itu nah, itu lah. Nah, pahat, pahat, pahat. Mana lagi, mana lagi, mana lagi? Nah. Terus. Embek, embek, embek. Kapal, kapal, kapal. Eh, pada kau kena. Embek, yang rantai tu kau tarik dulu, rantainya. Rantainya kau tarik. Nah, rantai, rantai. Rantai, embek, rantai. Rantai, rantai, rantai. Ambek lah alatnya lo. Rantainya kau tarik kabelnya. Kabelnya tarik, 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 tarik. Naik galo, alat-alatnya naik galo. Terus, tarik, tarik. Yo tarik lagi. Hah? Kau tarik lagi. Kau tarik aja mana? Pacak, oi. Tarik. Tarik, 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 tarik. Tarik. Rantainya tarik. Rantainya tarik, tarik, tarik. Tarik, kau tu lah tarik. Itu kan untuk kau, kau rantai itu. Itu nak kabelnya nak, oi. Yang di kaki kau, Mbak. Oi. Nah, yang depan rai kau itu, nah. Kanan. Kabel itu, nah, yang nak kau potong tadi, mano? Yo, Mbak. Tepuk rantai, oi. Lengkap lagi ni. Ada aku sana. Oi, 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 sana, pergi sana, pergi sana. Oi. Ayo, ambek lah, kalau. Ambek lah, ambek lah, sini. Kamu tu tahu lah, oi. Ada kepentingannya lah, eh. Oi, dari maghrib tadi kau ni kutunggu tadi. Sini, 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 cepat. Mari, mari. Oi, sini kau tu, oi. Nah, itu nah, kabel itu kan kabel itu, oi. Di depan rai kau tu, depan aku tu. Ini nah, Kak, cocok ya, nah, Kak. Oi, Kak. Nah, Kak, nah, nah, nah. Ini nah, Kak. Oh, ini foto. Nah, depan rai kau tu. Ini. Depan itu nah, depan aku, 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 oi. Oi. Aku itu nah, oi. Yang di dalam, yang di dalam, yang di dalam. Di dalam aku, ah. Nah, itu kan ada. Nah. Tarik. Kau cepet lah kau ni, oi. Nah, lambat kau ni. Dia bawa sini, metu ke galo, barang kau galo itu tu. Nah. Kulitnya. Ayo, main panas, main panas, main panas. Pahat, ada pahat dalam situ. Tarik, tarik, kau tarik, tarik. Di kaki kau tu ada pahat. Ada pahat warna pink. Nah, itu nah situ, nah. Nah, itu. Pahat, pahat, pahat. Nah. Mana lagi? Mana lagi? Mbak, sini lagi. Pahat tadi mana? Nah, gaji. Terus. Kabelnya, Mbak, Mbak, Mbak. Pahat, pahat. Kapal, kapal, kapal. Daripada kau kena tembak. Mbak, yang rantai tu kau tarik dulu, rantainya. Rantainya kau tarik. Nah, tu. Rantai kau tarik. Rantai, Mbak, rantai. Rantai, rantai, rantai. Ambek galo alatnya. Rantainya kau tarik kabelnya. Kabelnya tarik, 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 tarik. Naik galo alat-alatnya, naik galo. Terus, tarik, tarik. Yo tarik lagi. Hah? Yo kau periksa ngai dak itu. Kau ni? Kau nariknya cak mano? Ah, itu lepas sudah. Pacak, oi, kau ni. Nah, mek, mek. Tarik. Hah? Mek. Saya apa tu? Tarik, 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 tarik. Rantai kau itu kan? Tarik. Rantainya tarik. Rantainya tarik, tarik, rantainya. Tarik kau tu lah, tarik tu. Itu kan untuk kau, gawe rantai itu. Itu nah kabelnya nah, oi. Yang di kaki kau, Mek. Oi. Ini nah, depan kau ini nah, oi. Ini nah. Banyak kabel itu nah, yang lah kau potong tadi, mano? Mano, mano, mano? Mek, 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 mek. Boleh nyampe yang lah sudah kamu, Mek. Nah, bersihke, bersihke, bersihke. Macet, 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 macet. Mano lagi ini lah, sebelah kiri kau, Mek. Sebelah kiri kau. Nah, kau bersihkan dulu. Gas, gas. Hai. Sudah, sudah merekam. Intinyo maling lah, sudah, sudah paham kan? Ada tak? Eh? Ada, ada. Hah? Sudah. DP-nya? Ini mamang. Hah? Cari mamang ni dari Geranting. Hah? Geranting. Geranting, ya? Ini kan DP. Hoi, Mang. Kau geledah ini, ya? Geledah ini. Aduh, terus, ado dak kabelnyo? Nah, itu kabel itu, Ren. Hah? Sini, sini, sini. Bawa, bawa, sini. Ambil kabelnyo, Ren. Hah? Ambek BB-nyo ni. BB kabel tu, pacak dio buang. Nah. Ni, ni, ni BB-nyo, ni BB. Oh, oh, ini, ini, ini. Nah. Masih ada BB kabel kan, yang penting kan? Hah? Cari BB kabelnya. Mana lagi? Penangkapan 363 kabel Telkom. Nah, ini BB-nya, Pak. Ini. Aku. Anu kita. Apa ini? Hah? Apa? Kabel. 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 Kali 10, 20 juta, 25 juta. Siapa yang lari tadi, siapa namanya? Bapak siapa? Mana dia? Ini, ini, ini. Nah, ini gergaji untuk apa nih? Motong apa? Hah? Untuk motong. Ini? Untuk apa? Apa? Ngopok apa? Oh, beton tu kamu rusaki. Iyalah, kamu pecahi. Kamu pecahi. Nah, ini untuk apa nih? Fungsinya? Nyangkut kabel itu. Oh, tanahnya. Kabel itu kan ditanam, ya. Tarik terus ke kontrak ini kan. Yang dia manjat terus kan. Iya. Berapa meter semalam? 2,5, Pak. Hah? 2,5 meter. 2,5 meter. Lima batang. Saya susah mana? Mbak, jangan direkam, Mbak. Hah? Coba, Mbak, yang ada. Itu, Pak, ada, Pak. Hah? Itu, Pak, itu. Yang paling besar itu. Itu hapus. Biar masyarakat tahu. Mana lagi? Penangkapan 363 kabel Telkom. Nah, ini BB-nya. Aku berapa pasang? Anda kita. Apa ini? Hah? Bukan ini. Mulai anunya dari mana ngambilnya? Sudah selama hampir 1 bulan lah, aku bilang. Bank BCA, BNI, atau BCA mana? Hah? Berapa meter sudah? Berapa? Isinya berapa? Hah? Iya, sudah. Tapi sebenarnya ini ya, berapa banyak kabelnya? Berapa? Sekampung ini, 2 meter kabel, ya? Ya, paling besar ukurannya jempol kaki kan jempol tangan. Berapa sudah kamu dapat selama beraksi? Total seluruh duitnya?